Sok, silakan. Wah, suruh lawan dia. Hah? Suruh lawan ini. Iya, berdua Wah. Tuh jago Diki tuh. Ayo lawan, kita lawan, kejar, kita lawan. Kejar. Iya. What? Gantian aja ini Begini, mah. kalau Hah? Musuhnya begini mah. Kecil. Nah, Kena angin ada juga yang jatuh. Gede. Ada yang gede. Apaan? Apaan? Gigi. Ya, ini tahu aja nih. Boleh. Perkenalkan dulu. Nah, si Odeng ini. Bunyinya kayak tsunami. Pokoknya lain. Pokoknya lain. Ini teh, perasaan si Cepot ini udah sehati. Sanes, membete pada dikasih napas buatan kan sieun ke Bu Nena, langsung gitu. Ayo nginum, kangen. Ayo nginum dewek, ayo mabok dalang. Heeh. Untung suhu. Ya. Aduh. Alah, Kang Diki. Eh, kalakuan mertua Gusti. Aduh, Kang Kang Diki. Cepot. Mohon. Itu orangnya yang namanya Jaim. Wah, diberitahu sama saya. Mohon cenah Jangan sieun, pasti macam-macam. sieun, pasti Oh, jangan macam-macam kepada Diki. Kurang ajar. Bangsat. Saya bunuh dia gitu. Makanya jangan diantep. Banyakan sama saya aja, Bos. Ayeuna mah tong lila-lila. Kalau ada si Jaim, saya siap bertarung. Ya, gelut lah. Kumaha. Nah, kami udah bilang Tuh, tuh, satu, tuh, tuh, tuh. Wah, tuh dia tuh. Ini. Oke, oke, oke. Nah, si Neng, nu baju kuning, cenah di dieu we, cenah di dieu jeung dalang. Kesempatan aja. Nih, Cak Bos. Lama. Lama. Heh? Kamu kurang azhari ya. Hah? Kurang ajar. Ajar, ajari. Ngeunai ngerti heula cenah gerelut. Kenapa kamu sama Ajaib? Biarin aku kabur dari kamar. Hah? Pacaran, coy. Pacaran? Iya. Dia tinggal di rumah saya. Nah, Hebat kan? gitu. Bentar lagi saya mau ke puncak nikah siri. Masa Kang Jaim tega kawin Jaim. istri kawin beneran Enggak dong? maksudnya. Pertama, kamu sudah masuk wilayah saya. Saya tidak terima. Kedua, kamu sudah bawa adik saya. Loh. Saya sebagai jawara terela pokoknya. Lah, ih, jawara teh begini atuh. Masa begini keriting. Aduh, gimana sih? Pertama saya jawab. Di sini saya kan kurang lengkap ya. Nah, sok tuluykeun. Action. Saya tidak merasa menyembunyikan adik Anda. Saya tahu karena adik saya kan cukup gede, nggak mungkin disembunyikan. Makanya saya nggak sembunyikan. Tapi saya berusaha untuk menerima dia. Saya tidak Sebentar, saya boleh nggak cium dikit? Jaim. Ayo nama kieu. Untuk menentukan siapa yang berhak menjadi jawara di sini. Belum. Eh, ajar Kang. Oh, belum. Kita langsung berkelahi. Berani? Sing gelut, sing gelut. Sebentar, sebentar. Sebenarnya saya kesini mau ngejak damai. Ah, udah Ngajak bos. damai. Ajar aja bos. Damai diskotik di mana? Ya, damai. Saya tidak mengenal damai. Kamu sudah menyinggung hati saya. Tuh. Hati sebelah mana? Hati sebelah mana? Hati. Kiri, Kang, kiri. Nah, Oh, sini. Si Cepot, mana si Cepot? Cepot nih. Urusan gimana sih nih, Pot? Ini Ayo, Bos. tidak Bagusnya tahu saya mah. Ya, harusnya gimana nih? Berantem aja ya. Coba ya sing gelut tuh mana yang jalan? Ya nya perang, ya perang. Kalau begitu, Kamu kurang keluar. kita berantemnya. Ayo, keluar. Ya, keluar. Ayo keluar. Iya, kena cepet. Siapa nama lo? Nama aku, kenalan ya. Ya? Masa saya lawan bocah? Namanya siapa? Aku Aryo. Ya. Nama jagoan tuh Jaka Kembung, Jaka Gledek. Ini Aryo, anak kecil. Nggak apa-apa. Lu punya apa? Mau ngelawan gua? Hah? Punya sepeda, punya motor. Silat. Ah. Yat. Musik. Pakai musik, pakai musik. Oke. Eh. Jurus apaan itu begitu? Ancang-ancang dulu. Oh, pemanasan. Pemanasan, tahu? Oke. Ah. Liatin jurus lu yang asli. Aku bilang ini buat aku loh. Ya. Jurus lu ngeliatin. Yat. Musik. Apaan? Terus macan. Macan, haha. Lemes amat. Kan banci. Ya, gue juga punya jurus. Jurus kobra. Ular kobra. Iya. Kok kecil gini, kok gini? Kan masih anak kecil. Dia nyatoknya juga enak. Oke, keluarin jurus lu. Hah? Boleh. Ya. Hai. What? Wah. Tap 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 tap. Ayo. Ini kita terusin di sana, yuk. Gua malas. Ayo dinelega. Wat. Wat. Sok, silakan. Wah, suruh lawan dia. Hah? Suruh lawan ini. Iya, berdua tuh jago Diki tuh. Ayo lawan, kejar. Wat. Gantian aja ini mah. Kalau musuhnya begini mah, kecil. Nah, Kena angin. ada yang gede. Ada yang gede. Apa? Gigi. Ya, ini tahu aja nih. Boleh. Perkenalkan dulu. Nah, si Ode ini tuh. Perkenalkan. Yeah. Nama saya Delvi. Siapa? Delvi. Delvi. Oh, aku juga Delvi. Ah. Ini apaan sih ini jawara kayak banci semua nih. Nama lu siapa? Mama. Dia. Ya. Jawara kayak gini. Boleh lu maju. Ya. Ah. Tuh, Mama. 3 tambah 3 sama dengan 7. Artinya? Tega nggak tega, maju loh. Wah. Lu bagaimana sih? Nah, ini bagaimana sih? Dulu. Nggak kompak amat musik. Gua yang udah habis baru udahan. Tuh udah. What? Hei. Hajar nggak nih? Ayo terus hajar. Hajar kalau berani, ayo hajar. Hajar. Hajar, ayo. Ayo. Wah, ilah. Kurang ajar lo. Kempreng amat, Neng. Buset, yang ini. Berantakan deh. Apaan nih? Lu, asup. Ya. Apa? Pokoknya, Lawan. Lu urusan sama gua. Ntar dulu, urusan sama gua. Urusannya di luar, yuk. Ah, di luar mana nih? Sok, dulu lega, dulu lega. Itu jago jeung jagona acan yeuh. Oh, jabara jeung jabara. Oh. Cenah diaradu. Sok wani mah aing lah, sok. Oh. Hup. Popoho. Oh. Tong kena susu. Hah? Anu dia jan. Kena susunya. Si doraka ya. Alah, hop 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 hop. Ah, ganggu aja orang berantem. Naon akang teh? Kenapa? Naon? Wake ceuri. Pot, kenapa Pot? Istighfar. Ah, botol, nah, botol. Sebentar. Kenapa? Diki. Nah, saya nyurup. Jangan suka nangis gitu lah. Sebentar. Kamu belajar silat dari mana, sayang? Kapungkur diajarin sama Ibu Nena. Tobat, Gusti geningannya teh coba adom. Ari iraing Nyi. Jadi, ya. Dari mana kamu belajar silat? Dari bapak. Bapak lu siapa? Gak tahu, dulu waktu kecil saya udah gak ketemu lagi sama bapak. Kenapa? Begini ceritanya. Ceritanya begini. Gimana? Waktu Gunung Merapi meletus. Lama amat. Dar. Ya. Hatiku kecewa. Meletus gunung Merapi dar. Itu mah balonku. Balon eta mah atuh. Cepat. Saya pergi karena takut lahar. Saya bawa anak dua, kirain anak bantah. Aduh. Anak saya tertinggal di rumah. Anak laki-laki dua sudah besar, sudah umur 2 tahun dan 3 tahun. Ada tandanya yang satu laki-laki di pantatnya hapur. Itu saya. Bu Neni, Pak Marios kan Bu Neni ayah. Terus anu hiji deui. Ya. Yang satu lagi di tangan tuh. Deket ketek. Iya, petot. Petot. Coba lihat kuku kamu. Nih. Tuh. Bener, itu anak Kang Omi. Aduh, jadi kumaha teh? Aduh. Jadi kita tuh. Jadi kamu itu Diki dan kamu Jiin. Jai. Ya. Sebetulnya kamu itu dulu nama kamu bukan Jai. Siapa? Aduh, tobat teuing Gusti. Siapa coba? Maneh teh keur budak teh ngaran teh Uken. Uken. Ari Abi. Aduh, tobat teuing Diki. Siapa namanya siapa dulu Diki? Siapa? Maneh keur budak teh ngaran teh Usup. Duh, resep teh. Jadi Usup diange manehnya ku pamuda di kampung. Oh, maneh teh Usup anak aing, maneh teh duanana jang kadarieu, jang kadarieu. Aduh, berarti teh rai. Ka dieu mah. Bapak. Coba teh. Ulah nyepeng eta nu abah atuh. Kena ya? Kena. Tapi enggak ada. Oh, jang kowe sering hampura we kenya. Maneh teh adek kakak. Bun, adek kakak. Kakak adek. Aduh, ampun teuing sok. Adek kakak. Ya, inget keneh mare teh maneh keur diajarkeun nyanyi geuningan. Hah? Kumaha Bapak? Geningan sayang ke ibu, gening. Satu. Aku sayang ibu. Tuh kan masih ingat. Masih. Ya, betul, berarti anak aing sia teh. Kalau gitu mah bagja urang teh nya. Bagus desa benar jeung Bapak hampura aja Im. Ya, tadi dulu mana tadi. Berarti kita harus panggil para sesepuh. Pak sesepuh mana tadi? Mana ya? Biar semua tahu kalau kita kakak adik. Ya udah urang yang sesepuh lah, urang salamatan. Ka sesepuh jeung ka Abah Cepot ini Abah. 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 Heuh, pamit Abah. Heuh, buru-buru geus tadi hampura ulah ributnya. Cager Abah teh ayeuna mah lieur teh ieu. Abah. Heuh, pek atuh jang. Ada Abah ya. Salam ka sesepuh nu tadi. Tah, kitu panayagan. Oh, bener atang. Tuh geuning. Dibelaan kikieuan ngala duit aja. Ngabelaan anak. Jang. Juragan Gatot Kaca tuh rek dilatih. Oh gitu akang. Direk dilatih ilmu doakeunnya. Oh, siap akang. Ampun.